Torie embaka nakanugaito buya mono kegima nande hasoko bwatirana na into asomoro biro yonga torie embaka astoko isaranze kebute gosobno mugako bwinago kiroka tureti tora kugaya na mangana goseko nako kwakembaka bwitembaka buratwatebire koherera to ani ubata itoherera koherera embaka igori gegeteni andorsti asore rangeri ondo musani uri murata ke kosanga amangana yobo gusine ke gusi tosanga sobwamo bya mono kigima omwarimu Obino ende bano njabantu mato manyire buno mwarimu nande no mwarimu che no mwarimu Obino ngambane mintaba abantu bamwanyagetinge abaligererie n'abasonchi umuroberi oyoito bwogotereka gutatira kuigeka na gusemani iguru y'echingako chita situigekeire igondo chena mbuya na hinu mwara totebia ya ino ko tigato semani ikiaro ubwate semi asemi umwabo oigo nabona ndenda tuko mosemo ndebwe gusinga ekioge kiatieri kioge kende na oigo igoto kuna gutiera ni gaiga osanginga twabeire abantu nande tugendere buyanja na ritoranchu igesa kujeito na oigo twabere tukukwanira as chintunda chete twabere tukukwanira igoro ya enyuomo egire ensemo ye enene sana gusingike kera nene ase okugenderia kegusi ogesa kukyomugusi amatukaya etatu akwanire igoro yechinjere chichinyuomo twakwanire igoro ya enyuomo nyene buna yale kwetebire imbintu kibyara gokorwa no gukuma bokora nini na nini ebi byonse bono rero tukabwate ekento kire morero kigima omorero ogocha gosokera aigas tugusanginga bono tugokombea enyuomo elienkoro nebintu bigendera tagokorekana boni gantanya kuruka elieta enyuomo ebibonega no bokaya ayo tagokora tata visto virato ire ngora ero vire otore privilege yoko okorora usekotwaro bumanyi bwenyuomo elienkoro na boigo enyuomo yende tagokora ibono onye witness iri tigango tunyare ko baranya ko chime tumanyenga etobokingi buya kwamburia ritanga ni rita mwanya getinge tukurukwa no maite kirigo kwanira mwanya getinge inki toro kire mwanya getinge eke rita mwanya getinge igae no mugusi it is automatic why you call like that mwanya getinge yes inki ko rata kurukwa what is the origin njege ntonda geri leti negera getinge keri abangina bare gotimi gendera rine akero mongina timiwe egetinge mwanya getinge ntubono nabagusi bare ko egetinge ngero ase gusi manya ekero okuruku mwanya getinge na singencho o belong to egetinge fraternity egetinge was our symbol of unity as a symbol of marriage the anklet yare kube kokoro igo yaninga emini nero mugusi abekirete getinge igo ntumwanya getinge yani abantu bayiboire asabangina bakobekirwe ebitinge ngai kwaro kunga abana abantu ba mwanya getinge na mwanya getinge ono musubati nere mukamugusi no musubati go korokumwa nyagetingira basubati na bagotibiwe getinge nenyuomo nere go getinge ne kyenyuomo igo yaninga nko symbolize continuity yeito enyuomo yeito asegetinge twaro kwa mwanya getinge ikentongere na igwa monta kubori rero na ndeti gankubori enga kiakare bado bunanje bone sokoro yane mariba onyamboani na nyomete umukungo yo mase bari kianda bwate na bwato yo mo otarenge mugusi tingi geti kumwikira cheteka kuruku chip something akaika gusi akaruku kwamboka akamachenjeria rieta that is it bono tina mwikirete no tabori igyo tagete kuburi ikyani nko igwete engencho yo mugusi yarengenga
kikwaretire omonto kusike kiangoreta bari nonya nabagere ochira omenyire buno mukungu igakubwa ati chingencho ne chingako chomogusi echiaso bago chitiga ekiara kwa mwakenere chombe obi ochire obeiro yoito na kikwamo ererita kwa kwamboka mangana ndonsi pinainde tuli kubwatia yasobo igokubwatia yaseito lakini maite mwaya bana ba matukaya. That is what we were talking about. Mwachakire kubwatia yabakungu mwatire kubwatia yaiso kasenge njumwa amenyire chitauni bona abana bagotoka muchioyo abagukwanonye kwanywa meto moikoyo bagukwaniki koyo mono kegusimba liko kwana bona ayugwite noro oito iyo ogosangia akoroka babo mwabo gose magukora gumo like ugwite shosho ri achakire goichorera gusi akoroka baba ibagatoja magukoro nshosho gose soko toje tugambera mangana ya borrowing words from other communities tuachiroke chito chitali. And then you know that is promoting those communities into we are not promoting ourselves. Minto mwanyegetinga, that is a serious issue. Wana gabuna bone gatubuatenga amarieta naro tugutumika yechi yebisa kwibya Kenya ima ugosangira riri ko tumeka nyumba mono family mugusi nto yachire tetura kwanire nyoma lakini nto yachire kiagara nonya ne mbori tarike gusi ke mbori tarike gusi ke gusi mbori yakoro kwembiria mete none ngondi tarike gusi engondi gekoro kwa ngunyera engombe tarike gusi engombe ni esimbagera igobona era montage to interprete bukwa babarenge korumoina abagore n'abaluya the first pastors ebari giteke gusi ekiabo no they distorted and disoriented our language a great deal. So amarieta mange to kugamba na kugayana ntoje tunyasoe tari yake gusi ara kwa begiri na feel igotora irana ikitwa kwanere kyagera ke gusi nke to gukwana no ana makwani nga bache de seto to kabaitere simbagira daria ngombe ne kiluya aya ora to gendere na itwabwate tumanya kugenda aya enyoma yetu ya ikirasi to kunyirigiriri kurwase to anyirigiriri ke gusibu na yabwata maskani ngani paka bono to kunyirigiriri na maskani bwate asitua unchokera aba saininu enu na baba machuma na abande abatofu mwanyoma muisonde mwangire wakana chiombe muri kora go se dowry is important ani no morochi ni nto kirekene tu ekene na ase obomenyi bwino in your relationship egente kenene no komenya na konyora abantu good kwa nyorira abantu kindi kiabeire kebe gwakure turakana ngombe no maitu no gochanda abantu aso mugusi na kibone yote yawe karumo sa chago kwata atarakana chombe gosi ataratinde ko kachombe chiakana chombe was a breach of ownership aise go tinde ku ngombe chitarakana go muntu uri utigara tariyoye ori na bako na twara abana mbariba igobona gesa ku ikingiri go chigo go continue igo akubosa that is culture and tradition yomugusi. So you young people are not understanding that. Like I also wrong our elders because mbaliko bate mapema goseke rogo kinyu mwana maiteke rutu ali kwaruka ntuje tukwanireke ekera antu bali kwaruka eba aliko semiwa chingako nimigiro yomugusi asekirege ntekero kwa ikiro ekero kwaruka kwaruka te na ebono goisani rokonyoma ebintu mbiro bwene to manyi mukungu tamenya mwaonya tarakanirungo ngombe ikiaru utariyo unabono ebintu byarabeire kusia ebitage bigo turutumbe gesako tuachire abana baachire ngumbu banyomane ene meganero omoga akagete omuntu noye omanene akagenda ngumbu no mwana green card akaimuki umwana omoisia akaenda ngumbu mwako yatigara agwika akanyoma mukungu onde kera nyomo mukungu onde akamwagachira mwaye yende
Elio mukungo mana kanyetiga tanye kuneti kina bekwa busumuri kuna kalete kinaro aba bamenyire ngumbu emyaka ya chire na 200 oya nyometo umwana ukinirega umwana nyaruka abairo muntu monene lero nyorire buna bakari nebisio nyorire green card ochire ngumbu bali bako ba receive ali among them ne brother ya atamanye attraction nere ko basa bantaba mo otari kunyara go explain ogo kaganga love kera ne kene gentonta gete abagusiba menyete chinse chisi kumumanye nga kumanye ngakoya kumanya where your origin is kumanya mino na say no kyokunyo mo muntu kurusei no is very important kiamana sa edinde moche mwakane amanyinga ekero mo wakane amanyinga ye nyomba ngosali more a generation repercussions njiro chimbe na itokoroka chitango chichiko che affect abana mba kumanya the origin so oyo the story I'm giving you is really it's a real story omonginoria kiare ngumbu umugako na chitakarwara karosa lakini obyalira abana bandi nyaruke nene nere yachiri ngumbu enyaruke iriye nene yaenda ngumbu igacheka umera no mumururia bamete no munginoria mbaba introduced lakini yobwancha ni bugasoa kati ya batamanyinga umo sauria gatebingina na final na nyoro umuntu kunyo akamo introduce yali mu aliyo akaera mwakona osirirega otinde kirumbati tibire ebula abantu bawoja batambuka gabande babo abanyamia kapi omonginori bagurira buri Eldoret bagachiro asibagocha ko kuira na bocha omanyere batebyo umusyo na bono tuira ne gusi twakane cyo abana babwate barenga abachukuru ikiri barenga babiri kero bagocha cutting the long story short bakaikumu cyo bagachire Eldoret bakaputiro for about a month bueno yali bakonya ko banganga kibagocha ko obokuwa bali na baje gwaka baje gwaka na cyo bakakura chibese bakabika kirege bakasoe V8 gocha busi gocha so omo iseke omo nginoare na mumuroya Dara kinkawana omo ngiro cha akora familia grounds iskimo asaga ni nyaruti kombo ne ria kodi ndebinte mwareta mukuru kachine pin location ye mo nokora mwae ukorwa wakanyarange location ye pin dine ya mwae iria tigita gutekera kwa nani okore mbera siku yumwa digo mwae atingi next you got another beautiful house you mono yo nero ko welcome yani moi boli umwabo nero ko welcome taruitiga akaruara akagira mora my question here is ngakyo tebi mumuro no musikuri so I was a director of culture and that case was brought to my house, to my office. How do you sort this out? Abaga bari ngomo chiyo mintu mwanyegeti ngomo gusiasi kwabita aya mumanyete nabona ngwe etanguji yabere there is a cause, there is everything to kill the psychology. You are not very happy, very innocent. Kumbe oyune brother and sister na siki usi, that is very wrong, extremely wrong. That's abantu babona nguchambu muri up and saying that is okay igende kikiyo ubo gusimbu achete yego kolia ke kolia it start eating you there and then. So what could you have resoluted as human eye? Na tikotora ida ni motora nda ke resolution ni kana je kwanza timanye tinginda kwa na onye umuntu naroka tabango gusibu achire kinkende kinkeyo onye
animals unalikuwa kwenda igoro chingo ko igoro musuto tari musuto ego kiri umuigwara ko egwa no ane katwa ni karinga ki ejiko intamingo ne jirkia gal so that a bloodline yeto kere pure nchibu anya chiombe joka mo nanyo ngombe nyore mo linande tatakiri cheko nyorie mo asingi njo rorerio rundoko gendara wikira chinga kigete even genetically no ego rorerio rugo sita bacha ko tabana ngombe ego bari teba osea ya teriko kini mori nga kiera base mwanya bantu kwa boli nga kiora resolve weekend I have no idea tiba yeti abaga kamba chiti pakobisiane mo no what happened gari aria Torie Embaka na Kanugaito.